Seo Pictiúr a dóibh. Sláinte na nóg, Seachtain na Sláinte. Pictiúr a haon. Sa Pictiúr seo, madan luan atá ann ag leathúir tar éis sin é, agus tá príomhaid in na scoile ag tuairt fógra do na dáltaí ar an idirchum. Dar lé, Seachtain na Sláinte atá inti ar scoil, agus curfar béim ar chláinte na náltaí a churchan cín le ling na seachtaine. Pictiúr a dó. Mar chuid de Seachtain na Sláinte, déanann an scoil iarracht na dáltaí a spreagadh chun páirteach leacha i gcúrsaí spórt. Agriítear cluiche pelle idir na dáltaí agus na múntóirí i bpáirt na scoile. An sin, a hallan na scoile, chuirtear ranganna ach léachta ar siúl do na dáltaí agus puineann siad antainna vasta. Pictiúr a trí. I gceantaí na scoile tá bia slán túil ar nós torthaí, ígart agus arán dán tí ar díal agus tá antóir ortha. Feicimid an sin buacha le bháin agus bia gasta á ithe aige. Is léirnach d'igann sé go ndéanann bia mar seo dochar don pláinte má itar an nomarcha de. Pictiúr a ceathair. Chun airgid a bhailiú le haghaidh trealamh spórt don scoil, reachtáiltear siúlóid oirithe agus is imeacht ráthúil amachchas amach é. Glachann idir bhúntóirí agus chaltaí páirt sa túlóid lá Greenver amháin. Pictiúr a 5. Sa Pictiúr seo, labhraíonn íchainteoir faoi aibeanna meabhair Sláinte leis na dáltaí. Spreagann sí na dáltaí labhairt le na dismóthirí nó le na múntóirí má tá aon rud ag cur isteach orthu. Gan dabhtaí tá na dáltaí ag éisteacht go géir leis an gcomharla. Pictiúr a 6. Tránóna ine atá ann agus feicimid an príomhaide ar an idirchum arís. Mollann siad na dáltaí as ach na hiarrachta a rinne siad le ling Seachtain na Sláinte. Seachtain den sco a bhí inti agus tá an príomhaide fíormhuíoch do gach duine. Ceistena. Cad atá ar siúl i hallan na scoile? Cén sort bia atá ar fáil sa cheantín? Cén fá a bhfuil siúlóid ortha ar siúl